tere jälle Algorütmi kuulama , eetris on meie 179. episood , mina olen Priit Liivak Nortalist ja minuga koos on taas Martin Kapp Pipedrive'ist . Me siin ühes varasemas episoodis rääkisime kosmosest juba ja rääkisime sellest siis , kuidas kosmosest tuleva kiirgusega maal olevaid asju , maal olevate asjade sisse vaadatakse . Täna me räägime ka kosmosest ja räägime sellest küll natukene teise nurga alt . Et räägime sellest , kuidas Value Space aitab varasid kosmosest jälgida . Et kui on soov , ma ei tea , enda maamaja vaadata , et kuidas see aastatega küllini vajub , et siis Value Space teoreetiliselt pakub selleks võimalust . Aga lähemalt siis sellest , et mida nende andmete pealt öelda oskavad ja kuidas nad seda kõike teevad . Sellest räägib meile meie külaline Value Space'i asutaja ja CTO Agu Leinfeld , tere Agu . tere , head kuulajad . Aga alustamegi sellest , et tutvusta ennast ka meile siis mõne lausega , et noh , Value Space'is oled CTO , aga millega sa varem tegelenud oled ja kuidas sa Value Space'ini jõudsid ? oi , endast rääkimine on sihuke kuri lõks , et siit te peate mind välja aitama , kui jutt lappama läheb , et . lasteaeda ma läksin . kõik algusest peale ausalt ära rääkida , nagu asi oli . jah , tausta on IT-sektoris ja ütleme arendusega tegevusega seotud kuskil 25 aastat , olen olnud telekomis . Arendusjuht , Eesti Telefon oli ta nimi , siis täna on ta vist juba Teliaks transformeerunud peale umbes 3 nimevahetust . Olen ka riigisektori poole pealt olnud päris pika perioodi oma elust , umbes 11 aastat kokku . Kodakondsus- ja Migratsiooniameti IT-juht perioodil , kus meil võeti kasutusele digitaalne identiteet , tehti kõik need PKI lahendused ja võeti kasutusele X-tee , siis olen olnud founder ka Eesti suurimale IT-majale ehk SMIT-ile  ja kokku see 11 aastat toob elu jäetud sisejulgeoleku valdkonda . Siis olen olnud nüüd pikalt tagasi , viimased 10+ aastat jälle erasektori poole peal , üht Eesti suurimat tarkvara tootmise maja Datel sai veetud siis nii-öelda tarkvaraüksuse poole pealt . ja nüüd siis viimased paar aastat olen toimetanud , pühendunud sellega , et teha kosmosest varade struktuurse seisukorra hindamine inimestele lihtsaks , kättesaadavaks , mugavaks ja kasulikuks erinevates vertikaalides . nii et Value Space ettevõttena ei ole küll väga vana , Value Space on tegelikult sündinud alles eelmisel kevadel , aprillikuus saab tegelikult Value Space juriidiliselt aasta aega vanaks . aga ütleme , seda valdkonda ja seda vertikaali on ette valmistatud mõnevõrra nagu pikemalt , et Value Space on siis tegelikult Datelist välja kasvanud spin-off , mis siis täna on täitsa eraldiseisvalt toimetav startup . kas sai minu päris kohta piisavalt lühidalt ? jaa , ei päris huvitav , sihuke küllaltki nagu ikkagi lai taust , eks ole , aga kuidas Datelist tuli kosmos , nagu ikkagi see küsimus jäi õhku , et . kuidas Datelist äkki kosmos sai ? kas see oli nagu mingi projektiga seoses , et noh , tegite projekti , vaatasite , et siin on tootematerjali või oli see täitsa selline strateegiline suund , et kellelegi tuli hea mõte ja siis hakati seda edasi arendama ? jah , juhuseid on elus vähe , head asjad juhtuvad ikkagi , kui sihitult pingutada . ja reeglina seal taustal peaks olema ka pikk sihitud pingutamine , et see lühike tavaliselt ei vii ka veel kuhugi  et tegelikult Datel on , ütleme , ruumiandmete valdkonnas toimetanud 30 aastat . Datel on ju ettevõttena veidikene vanem kui Eesti riik . jääb veel sellesse aega , kus pidi peaaegu et loa saama , et see ettevõte tohib teha . ja Dateli ruumiandmete tugevuse nii-öelda ärakasutamise pealt tegelikult see nagu tekkiski , et kui Euroopa Kosmoseagentuur andis siin kunagi teada 2015 aastal , et nad panid satelliidi kosmosesse . ja kavatsevad kõigile siis avaandmetena kättesaadavaks teha , kuidas radarile maakera peegeldub . siis sai nagu hakatud mõtlema , et mis ruumiandmete valdkonnas põnevat selle tulemusena juhtuma võiks hakata .
esialgu sai hakata mõtteid ja ideid põrgatama, siis sai Dateli omanikega kokku lepitud, et siin on üks tore tootearenduspotentsiaal peidus, sai majases üks tootearendus muud asjade kõrvale püsti pandud, kus selgus, et toode ja tehnoloogia teinedest väga hästi toetavad kõik see ruumiandmete pool ja kosmose andmed, siis sai hakata testima erinevaid erivertikaale. Ühel hetkel täitsa loomuliku arenguna kasvad sealt nagu välja see, et sellist asja ei saa enam hobikorras teha, et sellele peaks põhitööga pühenduma. Siis sai selle jaoks moodustatud omate äriüksus, kes ainult nende tehnoloogiatega tegeleski ja vaataski ja viis siis ühes konkreetses vertikaalis testimise lõpuni. Ja kui asja oli viisavalt küps, siis oli selge see, et taatelises asja tegemine enam ettevõtte, ütleme, see üks nagu valdkonna kasvu ei toeta, sest et paraku on see maailm niimoodi seatud, et vanadele ettevõtetele raha kaasamine ja vanadele ettevõtetele meeskonna kasvatamine on ühtemoodi ülesanne ja maailma vallutamine ja teismoodi võrgustiku kasvatamine eraldiseisva kehana annab hoopis teised võimalused, allikad ja kanalid seda asja nii-öelda nagu teha. Nii et see spin-off tekiski sellise teadliku siis taktikana, et Dateli strateegias saigi sõnastatud, et lisaks sellisele custom tarkvara ärile rohkem fokusseerida ka tootepõhisele ärile, siis sai see tootepõhine liin ka kuskile püsti pandud, siis ära tehtud ja siis ka spinnitud. Nii et see protsess tegelikult oli siuke, ma isegi ütleks, 5 aastat tootearenduse, ütleme, algusest ja et kaua tehtud kaunikene, täna me toimetame täitsa kenasti. Ja see on vist tavaline nähtus, et sellised teenuse ettevõtte seest toodet arendada on väga raske, et lihtsam mõistlikum on seda eest eraldi nagu spin-offina välja panna. Aga millega siis ValueSpace tegeleb, et kas see, mis ma siin episoodi alguses ütlesin, et ma saan oma maamaja vaadata või noh, et saab mu naabrumees vaadata, kas tema mets on alles või noh, et kas see peab paika? Ja see tegelikult peab paika, et kaugseire on selles mõttes ääretult nagu kift valdkond, et kui paljudes kohtades ütleme inimeste hirmud on söötud sellega, et issand jumal, et keegi jälgib meid 24/7 ja teab kõike, mida me teeme, siis mul kõikidele nendele natukene paraneliste inimestele on hea uudis, et seda tehakse valimatult üle maakera kõikide kohta 24/7 juba viimase 8 aastat. Aga et see seire ei ole nüüd päris selline, et teitselt isikuna õnnestub välja lugeda. Küll aga natuke suuremad objektid, sellised infrastruktuurset mõõtu asju, näiteks sinu näide oli siin, ütleme ka maamaja, võib juba olla objekt, mis kosmosesse niimoodi peegeldab, et tõepoolest naabrimees saab tulla piiluma, kuidas sinu saun vajub. Aga maamaja kõrval olev kuivkäimla, et kas see juba jääb pisikeseks? Et mis see miinimum on, mis saab nagu välja mõõdat? Kui ka emne ei pruugi jääda pisikaseks. Et selles mõttes see signaali peegeldus kosmosesse on nagu huvitav nähtus, et kuigi tegemist on statistilise meetodega, mis vaatab päris suurt ala, ütleme kahemõtmeses ruumis selle piksli suurus võiks olla siukene, noh, ütleme 5x20 meetrit. See ei ole nagu väga väike piksel. Siis päris elus on see, et kuna objektid ei ole kahemõõtmelised, hoolimata sellest, mis osad valdkonnad usuvad ja räägivad, maakera ei ole lame, ta on ruumiline igas mõttes, et suuremas ja väiksemas skaalas ja see väiksemas skaalas ruumiliseks olemine, see tegelikult teeb selle ruumi tihenduse natuke suurema, sest et need ruumilised objektid ja need majad ise, kuna vaata nurkorbiidilt, kuidas satelliit vaatab 45 graadi, siis tegelikult see püsti olevad majad annavad hoopis palju parema pikslitiheduse, nii et ka ühel päris korralikul elumajale saab ikkagi juba päris mitme piksliga pihta, nii et kui on päris suur elumaja ja mingisugune lisaune ka seal küljes, siis juba öelda, et isegi, et kumb nurk kiiremini vajub, mitte lihtsalt enam see, et kas maja vajub, vaid siis on isegi võimalik öelda, et millises nurgas vajumine kiiremini toimub kui teises. Ja selleks, et see nagu päriselt toimiks, need materjalid, et kas nüüd teie käimla konkreetselt paistab sinna või mitte, et kui te panite sinna muru katuse või panite puitkatuse, no siis võib rahulikult oma käimla pärast mitte muretsen. See ei peegelda kosmosesse, aga kui sattusite särava plekiga oma katuse üle lööma, siis radarile tegelikult väga meeldivad kõik tehislikud materjalid, talle meeldib betoon väga, talle meeldivad metallist asjad väga, eriti meeldivad talle täisnurgad. Et kui te olete sinna tugeva terassi teinud ja arvate, et puiteid päästab, siis ei, täisnurgad radarile meeldivad, ta nokib ikkagi signaali üles. Nii et
päris ilus on jah , päris põnev vaadata neid , neid reaalseid linna , linnaplaane või elamukvartaleid või , või mingeid tamme või kaevandusi või asju , et . radar ikkagi näeb seda maailma nagu äärmiselt nagu põnevalt , ta näeb seda nagu teistmoodi kui meie , aga , aga see teistmoodi taju ongi , ongi hästi põnev tegelikult . nii , aga ma saan aru , et see väikese maamaja omanik ei ole ikkagi see põhiline klient Value Space'il , et , et kes see põhiline klient seal on ikkagi , et . mille , mille jaoks nagu seda peamiselt kasutatakse ? no meie tees oli , et kus , kus sellisest teadmisest , et midagi tõuseb , vajub või langeb . kõige rohkem kasu võiks olla , et meie tees oli algusest peale , et need on ikkagi mingid suured infrastruktuurid . mille puhul mõju ja see , et struktuursed probleemid tekivad , on ka natuke suurema mõjuga kui ühe käimla äravajumine . et kuigi ütleme , käimla äravajumine võiks ühe perekonna kontekstis päris noh , ebameeldiv lugu olla . siis mõnevõrra ebamugavam on see , kui näiteks suur sild kaotab ühenduse mingi saare ja mandri vahel või mingi suur kaevandus kuskil variseb kokku ja . ja paneb tootmise seisma või kui suured ärihooned või energiatootmisplokid näiteks kuskil nagu hätta jäävad . nii et täna me oleme siis võtnud selliseks esimeseks teesiks , mille pealt ettevõte liikuma on läinud , on siis see , et suured infrastruktuurid , me oleme keskendunud  kaevandustele , see on , ütleme sihuke suur ja keeruline ökosüsteem , sest et . võib-olla tavainimese jaoks natuke arusaamatult on see , et kaevandus tegelikult suures osas koosneb 99% prügimajandusest . mitte sellest vähesest , mis sealt välja võetakse , ära müüakse ja kuskile toormesse jõuab , vaid enamus sellest on ikkagi see , et enamus asju maa seest tuleb välja väga suure liiasusega . selle liiasuse kõrvaldamine , ladustamine ja siis selle toorme kättesaamine , see tavaliselt tekitab hästi palju mürgiseid aineid , mida tegelikult loodusesse tagasi ei tohi lasta . nii et enamuste suurte kaevanduste kõrval maailmast leiame me sellise nähtuse , mille nimi on tailing storage facilities . Eestikeelne tõlge , mis ma olen leidnud , lähim võiks olla mingi nagu sette bassein äkki  et ta pole küll päris täpselt seesama , aga et enam-vähem annab selle mõtte edasi , et siis meil on näiteks Ida-Virumaal , meil on ka mõned suured settebasseenid , kus on sihuke vesi , mis ei tohi loodusesse sattuda , nad on suurte kõrgete seintega kaitstud . ma olen näinud kuskil sotsiaalmeedias , et nad on väga ilusate piltidega ja teatud inimesed armastavad seal käia mingite tehnikatega isegi nagu meelelahutust tegemas , aga tegelikult need . Need jäätmed ei ole tegelikult sellised , kus sa pikalt sees tahaksid olla  et nad on siis kas , sõltub siis tehnoloogiast ja materjalist , mida kasutati , et see võib olla kas lihtsalt . leeliseline või happeline või seda tüüpi mingisugune probleem , enamasti leelisellised või siis seal võib olla ka kuni siis , ma ei tea , tsüaniidi või . või mingisuguste arseenide või väga-väga mürgiste aineteni nii-öelda nagu välja , mida tootmisprotsessis siis on kasutatud , et saada . nii et siis kaevandused on üks selline väga suur ja tugev ja selge valdkond , siis . samamoodi väga oluline valdkond on tammid . Tamme kasutatakse väga erinevatel eesmärkidel , kas siis energia tootmiseks . lihtsalt vee paisutamiseks põllumajanduse jaoks näiteks kasutatakse või lihtsalt mingisuguse ilusa elukeskkonna tegemiseks , ka meelelahutuslikel eesmärkidel tehakse neid asju . Nad on väga ilusad ja toredad , seni kuni nad terved on . kui nendega midagi juhtuma hakkab , siis tavaliselt need mõjud võivad olla väga-väga-väga suured  aga kui täpne , kui kiiresti seda siis nagu noh , see satelliit käib sealt ju mingi aja tagant läbi . millist muutust sellega siis tuvastada saab seal tammi juures , et üks nurk vajus 3 millimeetrit , no et . võib-olla see on normaalne , vajubki ja tõusebki , vahepeal vajub , vahepeal tõuseb , see on mingi maakoor liigub  su mõttekäik on enam kui õige , et päriselus ongi nii , et füüsiline maailm ei ole staatiline , ta kogu aeg liigubki  ja tavaliselt põnevam kui see , et kas midagi tõuseb või vajub millimeetreid , kuna tehnoloogia , millega me kosmosest mõõdame , on tõesti väga täpne . tema standardveaks loetakse 2,1 millimeetrit . ja me tõepoolest annamegi siis oma raportid klientidele välja nii , et kõik liikumised on millimeetri täpsusega näha . siis tõepoolest tavaline näiteks soojus paisumine juba mingites materjalides annab juba isegi sentimeetreid teatud tingimuste nagu juurde . samal ajal mingite materjalide puhul näiteks nagu betoon on oma väga selgelt piirväärtus , kui palju ta üldse tohib liikuda . ja betooni puhul näiteks juba 1,5 sentimeetrit liikumist on selline liikumine , mille puhul hakatakse juba rääkima , et ta . läheneb sellise nii-öelda kande piirväärtuseni , et kuni see teras seal nagu paindub sees kõik hästi , kuni ta üle , teatud üle piiri läheb , siis toimub järsk  järsk protsess , mille tagajärgi me keegi ilmselt tunda või näha ei taha . nii et igal füüsilisel
nii-öelda varal või asset'il siin maailmas on tegelikult nagu omad sellised kokkulepitud piirväärtused standardid, et kui palju üks või teine materjal ühe või teise kaldega nõlv või kui palju need asjad nagu toimida tohivad. Ja nüüd me jõuamegi tegelikult järgmisse väga huvitavasse kohta, et selleks, et kui ikkagi päris maailmas me tahame nagu väärtust luua, siis ei piisa ühest distsipliinist. Ei piisa sellest, et me oleme... Peab see ehitusinseneerija peab selle kõrval nagu olema. No näiteks, et ei piisa sellest, et me oleme näiteks siis ainult head mingi raadiosignaali tõlgendajad või ei piisa heas sellest, et keegi on mingisugune hea ruumi andmete kokkulappi ja või ei piisa ka sellest, et keegi on väga hea tõlgendaja, mis see tavainseneeri mõttes tähendada võib, ka sellest ei piisa. Et üks korralik väärtusahel kokku panna, et sa tegelikult pead tundma ka valdkonna spetsiifikat, kuhu sa seda pakud. Ehk siis, kui sa samade andmetega lähed kaevandusomaniku juurde, on vaja ühte vaadet, kui sa lähed kindlustaja juurde, on vaja teist vaadet. Ja kui lähed mingi järelevalveorganisatsiooni juurde, siis on võib hoopis mingi kolmandat vaadet vaja. Et kuigi seal ütleme, mingit osasid sa päris palju nagu korduv kasutada, siis nii-öelda see tegelik väärtusahel on ikkagi see 4-5 miinimum erineva valdkonna nagu teadmise tegelikult kokku viimine. Ja kui sa tahad veel konkurentsivõimeline olla ja maailmas veel nagu ellu jääda, nagu tänapäeval on, et siis tuleb sinna kõik need fancy märksõnad, millest tehnoloogia inimesed armastavad rääkida, nagu suur andmed ja AI ja pattern detection ja kõik muud jutud ka veel sisse visata. Et siis tegelikult hakkab nagu maailmatasemes alles looma mingisugune asi, mis väärtuspakkumise mõttes on piisavalt konkurentsivõimeline unikaalne ja ütleme ka hinna mõttes selline, et kliendid või kuidas on, et seda kassid ostaksid. No. Aga ikkagi, mis see intervall on, et kui tihti neid update'i saaks nagu jälgida siis mingisuguse loobeti? Praegu see hetke seisuga on umbes nii, et umbes 2 nädala tagant on siis enamus osa nagu maakärast nagu kaetud. Et on küll teatud alad, mis ei ole kaetud. Ütleme, Euroopa Liidu kosmosagentuuri ei ole ainukene andmeallikas, et on olemas erinevad andmeallikad, mis radariga maailma vaatavad ja on võimalik ka isegi satelliitidele ülesannet anda konkreetse piirkonda. Väga suure tihedusega pommitada. Kõige täpsemad kommertsateliidid teevad isegi siin siukese meetrise ja isegi alla meetrise resolutsiooniga pilti juba täna. See on juba päris selline pilt, et kui sa ütleme, kui seda Euroopa Liidu kosmosagentuuri pilti nüüd tooranmetena vaadata, siis see näeb välja siukene nagu ütleme mustvalge telekas staatiline pilt, et ega inimesel, kes kogemust ei ole, vaatab seda, ei saa sealt mitte midagi aru. Aga ei, no selle upscale'id ära ja siis on vaatame, kui näevad tulevad välja sealt. Ja nagu ikka, nagu äkkeri filmides tavaliselt, et 0-megapikselises kameras tehakse 8K kahe zoomi klikiga. Aga noh, see selleks. Et, aga on olemas ka taskitavad satelliidi, kus see resolutsioon on siuka, et kui sa seda radaripilti vaatad, sa tegelikult isegi vaja enam aluskaarti, et sa enam-vähem juba saad aru, et kus on majad ja kus on linnad ja kus on teed ja kus on metsad. Et see on nagu huvitav maailm. Nii et kui sa küsid sagedust, sõltumisallikat kasutad, võid saada ühel päeval mitu pilti ka väga suure resolutsiooniga, kui sinu infrastruktuur on piisavalt kriitiline ja rahakoid piisavalt paks, siis sa võid mitu korda päevas lugeda ülisuure tihedusega oma infrastruktuuri liikumist. Nüüd lõviosas senaariumeid ja suuremaid riske tulevad tegelikult välja pikkades aegridades, nad ei tule välja selliste ühekordset kahe mõõtmise vahena, vaid pikkades trendides. Infrastruktuuridel on ütleme Eesti kliimas ja muudes kliimades on seda suhteliselt hästi nagu näha, et on olemas ka teatud sesoonse käitumine, kui infraobjektid käituvad näiteks mingid sildade sees, kui sildade graafikuid vaadata. Isegi aastate pikkused trendid, noh, see on üks näide, kuidas me asju teeme, et me võrdleme ka sesoonseid trende üle pikkade perioodid, et näiteks sildade puhul on hästi kihvt vaadata, kuidas see isegi temperatuuriga sõltud soojus paisumine otseselt avaldub infrastruktuuri üles ja alla nagu liikumises, et paned temperatuuri graafiku kõrvale ja voilà. Seletub, aga siis sa suudad ka leida siis näiteks sinusoidaalses liikumise sees ka mingid trende ja asju, et näed ära, et on küll siinus, aga vaadake 3-4 aasta perspektiivis see siinus ikkagi ühes nurgas liigub ühtemoodi ja teises nurgas teistmoodi. Nii et sagedus, paari nädalaga olete te kõik maailmas kaetud, kõik, kes oma eraelu pärast kardavad ja oma sauna tahavad varjastada, peaksid siis iga 2 nädalaga teki jälle peale tõmbama oma välikemärgule. Murukatus ja peale tõmbama iga 2 nädala tagant. Ja see on päris hea tihedus. Aga need satelliid, mis üle lendavad, kas nende graafikud on kuskil avalikult ka olemas, et ma saan nagu teada, millal see satelliit jälle üle lendavad? Oi, see satelliitide jälitamise teema, see on väga vana. Ma tean, et mu naise kadunud isa tema töötas kuskil ka mingisugustes vägedes kuskil maal, kus kes just jälgiski nende satelliitidega seotud asju, tema ütles niimoodi, et kõikide satelliitide liikumise graafikud olid nagu bussigraafikud seinte peal,
ja siis kõik sõjaväetegevus käis selle järgi , et mis kellaaja järgi tõmmati uksed kinni ja uksed lahti , oli täpselt see , kuidas satelliidid liiguvad . muidugi noh , tänapäeva ütleme satelliidi katuse puhul sa peadki kogu aeg kuskil mulla all olema , et sa välja ei paistaks . aga jah , see , et on , et need graafikud on teada , aga kahjuks on nii , et vaatajaid on rohkem kui üks . ja ükskord  ühel aastal sai avatud talude päeval sellist kunstitalu väisatud , kus oli siis selline projekt üles pandud , mis jälgis lennugraafikuid . ja iga kord , kui siis lennuk üle lendas , siis talu keskel posti otsas olevatest ruuporitest kuulutati välja siis kõlaval häälel , et mis on see lennuki number , kust kuhu ta lendab . Äkki oli midagi veel , aga noh , ühesõnaga iga 2-3 minuti tagant käis seal mingisugune teadaanne , et nüüd on see lennunumber , ma ei tea , Tallinn-Frankfurt on ju , läks üle . et satelliitide kohta mulle tundub , et saaks midagi sarnast teha , et hakkab lähenema , varjuge . kui seda pilti nüüd enne vaadata , siis satelliitide hulk kosmoses on läinud kogu aeg nii suureks , et on täitsa tõsine probleem , et näiteks astronoomiliste vaatluste tegemine maalt on nii raskendatud lihtsalt sellepärast , et sul on peaaegu võimatu juba saada pilti , kus sul mingit asja ei lenda parasjagu seal üle , kui sa pika säriga pildi teed . siis tõenäosus , et sa satelliidi peale saad , on ikka ääretult suur juba , et . ma mäletan , et see oli juba kas kunagi üle 10 aasta tagasi , kus iganes mingis teadusajakirjas oli ka pilt sellest , kuidas satelliidid katavad juba maakera ja juba siis oli see , et see tihedus oli suur , aga nüüd ma ei kujuta ette isegi jah , et kõik saadavad sinna satelliite , mõni paneb isegi autosid ülesse , noh , ma ei tea . nii , kui ma nüüd enne , kui me läheme sinna suurandmete ja selle andmetöötluse juurde , mis on kindlasti väga huvitav teema ja mida väga paljud meie kuulajad ootavad . Korra räägiks sellest satelliidi , sellest radari tehnoloogiast ka , et mina küsisin enne episoodi ChatGPT käest , et noh , et millega sellist asja teha võiks . tema ütles , et seda tehakse sellise asjaga , mille nimi on synthetic aperture radar . ehk siis SAR ja siis on mingisugune insar on veel olemas , millega tehakse põhimõtteliselt , ma ei tea , 5 pilti ja siis pannakse need kokku ja saadakse veel täpsem tulemus . Kui hästi ChatGPT mind haris , kas see peab paika või tehakse seda hoopis kuidagi teistmoodi ? jah , ChatGPT paneb hirmuäratavalt tihti hirmuäratavalt täpselt küll nii , nagu see asi on , ta haris sind sellel korral õieti . et ma tean , et hästi palju armastatakse . muidugi muude variantide hulgas ta pakkus ka lidarit välja , aga no minu enda nagu on see ka võimalik kosmoses teha . on kõik asju on võimalik , küsimus on see , et mis on rahaliselt nagu mõistlik . et kosmosest mõõtmise puhul on see , et see annab meile nagu selles mõttes nagu kihvti lähtekoha , et need asjad püsivad seal orbiidil nagu suht täpselt . ütleme , orbiidid ja need igasugused korrigeerimised on suht hästi nagu välja arvutatavad . et ega see millimeetrine täpsus muidu ju ei tuleks , me ei saaks väita , et me mõõdame millimeetrit , kui need asjad seal kosmoses nagu täpselt ei püsi . kasutatakse lidareid ka . nüüd lidarite puhul on pigem levinud see , et lidareid kasutatakse kas drooni või lennuki pealt  et tema nii-öelda see punkti tihedus ja see pilv , mis tuleb , on nii üliväga suur , et sealt kosmosest sellist asja nagu haarata kosmosest on üks probleem . me võiksime lidari kosmosesse ka ju panna , aga kui sa saad nagu liiga palju andmeid , siis sa pead mingisuguse hullult vinge andmeside lahenduse selle kosmoses oleva sensori ja maa vahele nagu tegema . ja vot see on see , millega täna ollakse nagu hädas , et sa võid sinna üles , ütleme sensorid , mis üleval suudavad olla , on täna juba paremad kui see jäme link , mille me suudame siis selle kosmoses oleva sensori ja maa vahel nii-öelda nagu pidada  et siin toimub igasuguseid optimeerimisülesandeid , mida tehakse satelliitide pardal , näiteks kui ortofotosid tehakse , siis püütakse välistada , et ei ole mõtet maa peale saata neid pilte , kus pilvkate on peal , sest et noh , mis sa seda valget pilti nagu vahid . et tõmbad oma lingi täis , aga andmeid ju tegelikult nagu ei tule , on ju . siis vot radari puhul on nüüd kihvt asi see , et radar läheb ka läbi pilvede . et miks on radar , ütleme , andmeallik on hästi unikaalne , on see , et kõik , kes on ortofotod aegridadega elus pidanud tööd tegema , nad teavad , et seal on päris pikad augud sees , on kohti maakeral , kus sa ei näed võib-olla ainult kuu aega . üldse seda maakera seal nagu nende pilve alt korraks . Inglismaa võib-olla kõige tuntumid inimesed teavad , kus on see , et pidevalt sajab , on ju , mis tähendab ka seda , et ega sa seda ortofotot sealt kergelt ei saa . siis radari pilt on katkematu , ta tuleb läbi vihma , ta tuleb läbi pilve . noh , tõsi küll , ütleme , kui lumi tuleb maha , ikkagi on paks lumi , siis sealt ta läbi ei lähe . see Sentinel-1 missioon , millest me siin räägime , et tema radar ei tungi läbi pinnase , on ka sellised radarid , mis kergelt lähevad läbi taimestiku ja natukene ka maa sisse . see sõltub sellest ribast , mis parasjagu nagu kasutatakse .
aga see nii-öelda INSAR ja ütleme Euroopa kosmoseagentuuri avaandmed, mis on siis kõige paremini maakera katta vallikas, et need on küll katkematud, kuni ei tule maha lumi või arvestada paks kiht vette, ütleme see võib ka signaali oluliselt võib-olla moonutada, aga ta on ikkagi päris hea, ütleme andmeallikana ta on ikkagi päris hea, et see nii-öelda mure üles leida, kui kellegil on struktuurne mure. Aga kui suur, et noh, kui sa ütled nüüd, et see lidari andmestik on liiga suur, et seda nagu maa peale pumbata tagasi, et kui suured need radari andmed on? Ja siin on nüüd mingisugustes, kui me radari andmestest räägime, mis tervet maakera 24-7 katkematult 8 aastat on pommitanud, siis me jõuame kiiresti siin 10 petabaitideni. Et noh, see on... No, aga kui me võtame selle ühe nii-öelda snapshoti, mis nüüd tehakse kuskilt sealt ülevalt, mille pealt saaks juba midagi järeldada? Mälu järgi, mida peast ütlen, see oli umbes 4 giga. Ja see oli päris suur ala, see oli vist 250 korda 250 ruutkilometrit. Noh, päris elus me nii suuri alasikt korraga noh, arva töötleme. Päris elus ilmselt need infrastruktuuri huvid, mis on mõnevõrra väiksemad alad, et siis võetakse sellest omakorda üks väiksem svet või alamosa, millest seda asja nii-öelda nagu tehakse. Et see üks ülelend ei pruugi olla kohutavalt suur, aga ütleme, kui tehnoloogilist võrdlust tuua, siis tõepoolest selle, me oleme selles mõttes väga huvitava säris, et me, kuidas ma ütlen, meie tootmise sisendiks on palgid ja me oma klientidele pakume hambad ikke. Et see on meie hulk, mis sealt lõpuks nii-öelda sellest toorametest välja jääb, mis inimesele väärtus pakub ja mis aegrida tehakse, et need suurusjärgud erinevad ikkagi palju nulle. Et... Mm-hmm. No juba see, kui sa ütled siin, et 2x5 meetrit piksel ja siis te seda millimeetrist nagu täpsust ajate seal muutustes taga, et see on juba päris muljetavaldav. Ja see tehnoloogia on päris lahe, et kõik, kes sellega on esimese hooga kokku puutunud, alustavad siukse, ütleme, inimesele oma selle tervisliku kahtlemisega. Me alustasime ka sellest, et me enda talukoha oovi peale lasin inseneridel püsti panna sellised etalon mõõtepunktid korraliku betoonalusega ja siis seda käidi ja mõõdetega niimoodi, et tulid mehed kohale, tegid üks traditsionaalse inseneri käsitööd, mõõtsid ära täpselt mõõdikutega, panid meile millimeetrised raportid, et mitu millimeetrit midagi ole nihutada sai ja siis me vaatasime, et nii, kas nüüd kosmosest ka need millimeetrid paistavad, mis me tegime. Ja kui sa piisavalt paar kuud oled seda teinud ja näinud, et iga millimeetr, mis sa nihutad, või tõstad või langetad, ka päriselt nagu radaril nagu välja paistab, et see annab nagu päris hea enesekindluse klientile ka müü öelda, et me päriselt näeme. Et see nagu kõlab natuke liiga voodoo, aga see päriselt töötab. Mida ChatGPT mulle veel soovitas ja rääkis, oli ka see, et kasutatakse ka teatud selliseid markereid siis infrastruktuuri peal, et sa panedki sinna silla külge mingisse kindlasse kohta, teatava markeri, mida see radar siis suudab nagu paremini üles korjata ja sa jälgid nagu selle markeri liikumist siis mitte võib-olla nagu seda tervikut nii palju. Ja seda tehakse nagu ka, aga siin on niisugune huvitav üllatav tähelepanek, et alguses palju klientid ka seda nagu püüavad ja tahavad nagu teha, aga sellest loobutakse tavaliselt suht kiiresti. Ta õigustab ennast selliste kohtade peal, kus jälgimine on raskendatud mingil põhjusel, näiteks et materjal on ise selline, mis radari signaali nagu ära neelab. Et kui seal on väga tugev näiteks taimestik on peal, siis ütleme taimestiku seest liikumist on keeruline mõõte ja siis ankurdatakse mingisugune asi sinna aluspinnasesse, pannakse metallkopsik sinna otsa ja siis sa tead, et sa mõõdad seda konkreetse punkti ja siis ta nagu aitab ja töötab. Aga jah, üllatuslikul kombel see radarsignaali tõlgendamine on päris vana nagu dissipliin ja see on nagu järjest paremaks nagu läinud, et see, kuidas sellest matemaatikast lõpuks nüüd välja imetakse ikkagi see nagu tegelik liikumine, et see on päris hea ja selle tihedus punktidena on nii suur. Et päris elus füüsiline tihedus, kui neid kaarte nagu vaadata on juba nii suur, et sa pead ikka päris juba maja või trepikoja või siis välikemmergu tasemele sisse suumima selleks, et need punktid alt see päris aluskaart nagu paistma hakkaks, et saadakse päris hea punkti tihedus ja saadakse päris hea siuke nagu peegeldumiskaart, et seda ei ole tegelikult vaja, sest et me keegi ei tahaks elada kohas, kus terve põld on kopsikuid täis mingisugused, et siis püüa see vahel künda ja põllumajandust teha, et noh, see doesn't sound reasonable to me. No ma kujutan ette, et selline lähenemine võib toimida just täpselt mingites eri juhtudel, eks ole, et kus on väga lumine, talvine ala, ma ei tea, Põhja-Norras või... Kus ongi see lumi peal, eks ole, ja sul on vaja nagu
ikkagi seal mõõta , aga siis sa pead hakkama seda kopsikut puhastama ju ka . ega lumi ju kopsikusse ei lähe , ta ju väldib ju kopsikut , on ju . kopsiku kütad ära ja siis sulab maast . teed siukse kopsiku , kopsikule teed automaatika juurde . tänapäeva elektriarvete puhul tahaks veel õues olevat metallkopsikut ka kütta . Make sense . nii , aga räägime sellest tehnoloogia poolest ka , et ma saan aru , et kui nüüd tulebki sealt see radari andmestik , te võtate mingi SWAT-i mingi alamosa , mis seda konkreetset infrastruktuuri objekti katab . selleks , et neid muutusi seal tuvastada , on ju tarvis kogu seda aegriba sellest samast alast kuskile salvestada , kuidagi hoida . et seda võrdlust teha , kus value space oma andmeid hoiab ja kui palju neid on siis ? jaa , meie hoiame oma nii-öelda teenuseid nii pilves kui väljaspool pilve . et kõik , kes on pilvetehnoloogiatega natuke kokku puutunud , ma ei tea , võib-olla . meie saate kuulajatel ilmselt ei pea seda juttu väga nagu rääkima , aga noh , pilvedega kipub ikkagi olema nii , et sinna on väga lihtne minna , aga sealt on nagu väga keeruline välja tulla . et ta kipub olema sihukene nagu one way ticket , nii et me oleme strateegia mõttes algusest peale öelnud välja selle , et meil on kõik asjad niimoodi püsti pandud , et me peame olema võimelised ka oma klientidele teenust siis pakkuma , kui pilvedega . midagi peaks nii-öelda nagu juhtuma , see ilmselt nagu arhitektuuri ettevalmistamisel on päris mõistlik nõue , sest et ei pea loobuma üldse kõikidest konteineritest ja kõikidest nendest asjadest , mis IT ja eriti levituse poolega seotud inimestele väga nagu meeldivad . et te võite jätkuvalt Terraform ida ja panna igasuguseid kõiki muid tehnoloogiaid ka üksteise otsa , nii palju kui teile meeldib , aga ta annab nagu selle võimaluse , et mõned arhitektuursed valikud ja eriti liidesed süsteemide vahele mingid tükid ja mingid seire ja monitooringu asjad mõeldakse natuke nagu paremini läbi . et see nõue , et asi peab toimima küll pilvetehnoloogiatel , aga ka väljaspool näiteks konkreetset AWS-i või mõnda muud alternatiivset pilve , et see annab sihukese teatud kindluse . et te oleksite vähemalt võimelised töö taastama kuskil . Et ei ole ennast vendor lock inud vähemalt ühegi teenusepakkuja külge . nagu ma vaatan , mida pilvetehnoloogia pakkujad siin teevad , nad on selles päris head olnud tegelikult . mulle tundub , et enamustes organisatsioonides , kus tippjuhid ei oska neid õigeid küsimusi küsida , seal on see . tõenäosus , et tehakse ühesuunaline pilveminek ära ja esimest korda ma arvan , kui me nüüd ilmselt siin lähi paari aasta jooksul elame esimest korda üle , siis nagu see , et see mitte kunagi maha minev pilv . sest et noh , kui arvuti on ju kuskil mujal kellegi teise juures , siis ta ju ei lähe katki põhimõtteliselt , on ju . et seda juhtub ainult siis . ei , see on maha läinud küll , no selle . kas see just Sulelil läks või ? AWS-iga on olnud küll intsidente selliseid , mis on ikka päris palju teenuseid korraga nagu . pool interneti raporteeris , et . jah , et ma arvan , et . jah , sellepärast , et mingisugune andmekeskus lihtsalt nagu kaotas netiühenduse ära . me peaks olema tänulikud neile , tegelikult sellist asjadest karm on seda nagu öelda , aga . ma arvan , et jätkusuutlikkuse teema , see saab üldse liiga vähe tegelikult tähelepanu , ma arvan , et nüüd Ukraina sõja kontekstis võib-olla inimesed kuulavad natuke nagu teise kõrvaga . ma üllitasin siin mingi artikli ka mingisugune neli aastat tagasi äkki umbes . kus ma ütlesin ka , et Eestis võiks tegelikult eeskujuliku e-riigina olla üks selline ühiskonna tasemel kokku lepitud internetivaba päev . ja ma ei pea siis mitte selle all nagu silmas seda , et siis sellel päeval kõik lähevad koju ja ei tee tööd . vaid internetivaba päev niimoodi , et kõik meie haiglad toimivad , kõik ehituspoed müüvad oma kaupa ja kõik normaalne elu peab nagu edasi minema , et me õpiksime selle peale ka mõtlema . et mis see nagu plaan B nagu on ühiskonna mõttes . et siis ta sai suhteliselt negatiivse vastukaja , et seal osad inimesed ütlesid , et issand jumal , et IT-inimene , kuidas ta nii rumalat juttu saab ajada . et noh , ma arvan , et nüüd peale Ukraina sõda võib-olla inimeste taju natuke on muutunud , mis see jätkusuutlikkuse tagamine tegelikult nagu tähendab . et ma arvan , et selliste teemade peale peaks tegelikult ilmselt mõtlema palju teadlikumalt , palju rohkem . et võib-olla see radari ja kindlustuse teenus ei ole see kõige kriitilisem valdkond , kus jätkusuutlikkus peaks olema tagatud , aga isegi näiteks siin selle peale mõeldakse . no aga samas teie jaoks , value space'i jaoks on ju need andmed tegelikult väga väärtuslikud , sest . ma ei tea , kas ütleme ka sealt Euroopa kosmoseagentuurist selliseid aegridasid on võimalik saada kätte või pigem tuleb sealt nagu lühike aegrida ja teil on hoopis pikemaid andmeid vaja ? jah , neid andmeid hoitakse tegelikult , kui sinna nüanssidesse minna , siin on palju keerukust , et kasvõi juba sellegi , et tegelikult hoitakse aktiivses arhiivis sealt ainult nagu kõige värskemaid andmeid ja ülelende . et kui tahad mingisuguse objekti pikka aegrida saada , siis käiakse neid asju lausa arhiividest välja toomas , lindirobotid seal kuskil taustal sebivad ja . see võib isegi päevi aega võtta , kuni nad need asjad kuskil kokku toovad ja nii-öelda üles laevad , et see üldse nagu ligipääsetavaks muutub .
nii et . just , sest need andmemahud on nii suured , on ju , et nad , neil ei ole , neil on vaja nagu optimeerida igal võimalusel . jah . nii , aga kui me nüüd vaatame seda , noh , et andmed on kahes kohas arhitektuurselt , noh , see on selline , ma arvan , selline tervemõistuslik harjutus , et mõelda , et me hakkame nüüd uut featuuri tegema selleks . umbes saaks kasutada seda AWS-i teenust , eks ole , aga kuidas me saame seda teha nagu teistmoodi . et me ei kasuta seda pilveplatvormi pakutud monitooringu lahendust , et mis lahendusi me siia kõrvale saame panna , et sedasama võimekust saavutada . et see on selline hea alternatiivide kaalumine . mitte siis nii-öelda pimesi sinna pilve poole hüppamine , et ah , seal on see ots olemas , et võtame ja kasutame , et see ei ole alati kõige mõistlikum . aga kui nüüd seda tehnoloogia poolt vaadata , et milline see muu tehnoloogia pinu seal on , et millega neid radari andmeid töödeldakse ja noh , kas seal on mingisugused ai mudelid , mis sinna peale on ehitatud , mis seda muutust tuvastavad või on , käib see hoopis lihtsamalt ja matemaatilisemalt ? jaa , noh , ütleme selles mõttes on see su küsimus väga hea , et kuigi tegemist on avaandmetega , siis võib kõigil jääda tunne või mulje , et ma nüüd lähen sinna Euroopa Liidu kosmoseagentuuri kodulehele ja hakkan andmeid alla laadima ja siis vaatan , kuidas naabrimehe saunanurk õnnelikult allapoole läheb . et noh , päriselus on see , et need andmed , toorandmete töötlemine radari puhul ei ole väga triviaalne ülesanne . et seal on ikkagi päris palju matemaatikat , aga kuidas siis selles peegelduses tehakse see , mis siis lõpuks on nagu liikumine . et nüüd need sammud on nii , et selleks , et toota , ütleme sellest radari peegeldusest siis välja see liikumine , seal on umbes 30 sammust koosnev algoritm . mis on ikkagi niisugune puhas kõrgem füüsika ja matemaatika . see on üldse kogu selle seikluse nagu eeldus ja ütleme , kui ma meie väärtusahelast räägin . kui palju sellest on selle nii-öelda value space'i noh loodud või kui palju on nii-öelda noh , teistest uurimismaterjalidest ja nii-öelda off the shelf või riiulist võetud lahendusi selle . see on reaalne kombinatsioon , et selles mõttes siin tuleb , kui sa sellest tehnoloogiast piisavalt palju nagu aru saad , siis sa saad aru , kus on see osa , millega ei tasu ise tegeleda . Kus on kavalam usaldada nagu teadlaseid , matemaatikuid ja lasta mõnel MATLABi library'l midagi nagu teha . ja siis on need kohad , kus sa saad aru , et see on just see koht , et kui me selle nüüd lahendame paremini ära , kui teised on teinud , siis me oleme kiiremad , tõhusamad , kliendil on parem kasutuskogemus . nii et päris elus on tegelikult siis see , et see insari osa sellest väärtusahelast , mis on . noh , ütleme meie sellisest väärtuspakkumisest on küll ulikanne nagu andmeseti mõttes , aga ütleme . ta võib-olla moodustab ainult 20% sellest nagu meie data väärindamise nagu ahelast . et siis sellest esimesest insari töötlemise sammust me teeme kuskil . no ma ütlen 50-60 on see suhe , siin sõltub nii-öelda nagu ajahetkest , me kasutame siin valmis komponente mingites osades . ja siin on kindlasti meie nii-öelda enda custom in-house nii-öelda nagu teadmiskaa nagu sees , et ta on kombo . ja see on ka selles mõttes päris tähtis koht arhitektuurselt , et iga valmistüki kasutamine on alati organisatsiooniline nagu sõltuvus , et neid peab ju väga selgelt nagu teadvustama , et kus sa teed ise ja minul on sissekohtu kohta oma filosoofia olemas , et sisse saab osta ainult neid asju , mida sa väga hästi ise mõistad . et kui sa ostad mingis asja sisse , mille sisust sa tegelikult nagu aru ei saa , siis noh , siis palju õnne sulle selle musta kasti eest , et esimese korraliku bugini ja siis on kõik . nii , aga nüüd sellest tehnoloogilisest pinust veel rääkides , et millega neid andmeid siis töödeldakse , et noh , MATLABi sa mainisid . mis seal veel on kogu selles 30-sammulises algoritmis , et millised põnevad tehnoloogiad sealt läbi käivad ? Tänapäeval ilmselt me ei pääse mingisugustel hetkedel igasugustest seire , monitooringu ja andmesalvestuse sellega seotud mahtudest . tänapäeval , kui me hakkame andmeid töötlema , ei pääse enam ilmselt paljudes kohtades Pythonist . kui me tahame midagi optimeerida või nii-öelda nagu kokku tõsta . ja tõepoolest on sul selles mõttes ka nagu õigus , et kuna selle nii-öelda . INSAR ütleme tehnoloogiana , see termin on remote sensing . Sensing , mõelge nüüd , insenerid . Sensing on tunnetamine , kui eestikeelsesse nagu ära tõlkida , siis see tunnetamine nüüd läheb natukene kunstiks kätte , et nüüd see sisendparameetrite valimine . kuidas me teeme sellest asjast , see eeldab nagu seda , et need inimesed oskavad valida seal õiged peegelduspunktid , valida õiged matemaatilised algoritmid , millega ja kuidas selle asjale nagu lähendatakse . ja sealt tuleb nüüd see osa siis nagu käsitööd , mis siis teeb sellest
muidu automatiseeritavast asjast ikkagi natukene nagu kunsti moodi asja, et need inimesed, kes on kümneid, sadu või tuhandeid analüüse teinud, nemad ühel hetkel oskavad juba neid profiile enam vähem pool automaatselt käsitsi teha. Aga ta jääb ikkagi natukene hetkel kunstiks, et see on juba 80% automatiseeritud, aga seal on kindlasti mingid osapid ja inimene käsitsi üle vaatama. Seal on meil täitsa siis nii-öelda Javade ja muude selliste asjadega tehtud omad tükid nagu vahele, mis siis inimese jaoks selle tema osa töö teeb võimalikult lihtsaks, et ta ei oleks, ta on küll automatiseeritud, aga inimesele tehtud tööriist ja seal on siis Pythonit, Javat ja veel mingisugused, ma arvan, pigem triviaalsemad asju, mis siin kohal võib-olla ei ole olulised. Ja nagu mõtlesin, selles mõttes, kus sa tehnoloogiast äkist nagu küsid, siis see on ikkagi tegelikult seiklus algus, sest et ega selle sarjaandmete pealt inimene ühtegi järjadust otsa teha ei saa. Nüüd tuleb ta viia ruumiandmete konteksti, siin tulevad tavalised ruumiandmete tööriistad asjad juba mängu, ja igasugused. Meil on suhteliselt palju nagu vabavaralise maailma asju, näiteks postgred, postkissid ja ütleme seda tüüpi nii-öelda nagu asju. Siis sa jõuad nende sammudeni, kus sa töötled sellest samast insarandmetest ja ruumiandmetest kokku mingisuguse hinnangu, mingi struktuuri asjade kohta. Eks siin on jälle sellised traditsioonilisemad Javaga seotud erinevaid perekondi ja osas, mis on nagu tehtud ja me tegelikult oleme teinud nii, et meil see tootmise tehase ja töötlemise liin, kus me siis nagu kliendi jaoks tegelikult toodame sellest asjastki järjeldused ja riskiprofiili, seal on nagu ühed tarkvarad kasutusel, siin on kõik tuleb kissimaailm mängu ja sellega seotud tööriistad ja siis, kui sa kliendi jaoks lõpuks selle asja nagu profiili kujul välja serveerid, et näed, sinu struktuursed riskid asuvad sellistes nii-öelda nagu asukohtades, siis seal on juba pigem sellised nagu front-end tehnoloogiad ja lähme sellised reaktide ja muud asjade maailma, kus on muud põnevamad asjad juba nagu kasutusel. Nii et kõige põnevam osa meie tehnoloogist täkist, kui sa küsida tahad, läheb siis nüüd selle peale, et me siin eksperimenteerime, et me oleme olnud ise enda jaoks, inimesed on tuvastanud mingid mustrid, kus sa piisavad palju seda maailma vahid ja ühte tüüpi objekti nagu tööd teed, siis alguses on Matrix ühel, et kel on punase kleidiga naine, et siis need mehed, kes on neid rohelisi ekraane piisavad palju nagu vaadanud, et nemad on hakkanud juba seal taga mustrid nägema, siis nüüd me täna eksperimenteerime ja töötame nagu sellega, et kas need andme hulgad ja objektide hulgad on nagu piisavalt suured olnud, et näiteks mõnda nendes mustrites saaks ka juba automaat hakata tuvastama. Aga noh, siin see päris elu on keeruline, kõike sa naaviga tegelenud, te teate, et selleks, et ikkagi jõuda mingi mustri tuvastusele, need miinimum valikud ühe nagu varaklassi kohta on ikkagi päris suured. Me räägime siin kümnetest tuhandetest pluss üles minematest numbritest, et ma... Ja kümmet tuhandet silda on nagu päris mõelge maailmas, kui palju on neid inseneribüroosid, kes on oma kogu eksistentsi jooksul teinud ära. 10 000 silda, aga ei saa salata, et meie ambitsioon sinna täpselt liikud ongi. Et me tegelikult täna tegelemegi sellega, et me oleme võtnud sellised traditsionaalsed insenerid ja igasugused muud teadmised nagu hästi palju maailmast igate pidi nii-öelda nagu kokku. Et me ei usumegi, et see väärtushael päriselt tekibki nii, et sa viidki kokku kümnete erinevate valdkondade teadmised automatiseeritad nagu ära, jätad inimese sinna mõistlikult järelevalvama ja teed tale hea tööriistad, et tema osakaal oleks küll võimalikult väike, aga et tal oleks ülevaade sellest. Ja treenid seda automaati, mida te kõik seal teete kodudes täna, kui te chat GPT-ga teete, et te enda arvates eksperimenteerite, tegelikult olete te kõik tasutud tootearendajad, kes treenivad automaati. Et eks meie ka sinna poole liigume. Mul tuli üks mõte, et kui need andmed nüüd sisse tulevad ja noh, need on, et see on nagu tegelikult ka see, et lõpus ma tahan teada lihtsalt jah või ei, kas see on maja vajus või mitte, aga seal vahepeal on meeletus, nagu müriaad, erinevad tehnoloogiad, andmeid tehakse ühte pidi, teist pidi, kolmandat pidi ja siis tuleb see kõik sealt välja, aga mis, kui tihti on nagu sellest asja, et sisendandmetes võivad olla mingisugused, juba sisendandmetes on mingisugused vead nagu sees või ütleme, et alas on, kui palju on sellised alasid, mida satelliit tegelikult vaadata ei tohi, et kas seal pildil on see ala olemas ja sina võtad selle välja või on need juba algpildist välja võetud mingisugused sellised piirkonnad? Et Euroopa kosmosagentuur teeb tegelikult päris hea tööd ka selle tooraandmete ettevalmistamisega, et tegelikult see nii-öelda
laiatarbega alla laetav andmehulk, mis sealt juba nagu tuleb, ta ei ole see nüüd layer one, mis on see täiesti toorandmed, mis sealt nagu satelliidi pealt tulevad. Et seal on juba tehtud teatud tüüpi nagu normaliseerimist, et sealt on mingid atmosfääri müra on juba kõrvaldatud ja neid on omavahel kokku viidud ja geokodeerimist parandatud. Ja seal on nagu ühteist ikkagi juba tehtud, nii et nad on juba natukene rohkem väärindatud kui puhas datastream satelliidi pealt. Et selle koha peal väga tahaks nagu, kuidas ma ütlen, kiitama nagu tunnustada, et kui me Euroopa Liidu puhul tihti näeme ainult neid asju, kus meil on inimestena keeruline mõista, et miks peab banaani kõverus olema reguleeritud või muud sellised näite, mida inimesed armastavad nagu tuua, siis on kohti, kus Euroopa Liidus, ütleme, kehtestatud põhimõtted ja see asjaajamise meetod ise on nagu hästi nagu tunnustamist väärib. Ja ma arvan, et kaugseire on nüüd üks nendest valdkondadest, kus see, et selline maakera katkematu andmevoog on tehtud, see, et on inimestele tasuta kättesaadavaks tehtud ja nende ärivertikaalides kasulik teenuste väljatöötamine on jäetud nagu igal ühele võimaluseks. Ma arvan, et see on nagu super hea näide, kuidas üks nagu head piiri tõmmata, et mis võikski olla selliste riiklike suurte institutsioonide ülesanne teema ja mis võiks olla nagu erasektori teema nagu ehitada, nagu teha vaba konkurentsi alusel, et see on nagu pigem hea näide ja just pigem hea näide sellepärast, et nad on aru saanud ka sellest, et on mingit tüüpi ülesanne, mida igaüks eraldi ei peaks lahendama ja tehakse ka siis andmete väärindamisel just see, mida sa küsisid, Martin, tehakse päris hästi ära, et sa võid seda kvaliteeti päris hästi usaldada. Et sa saad sealt pealt teha juba nagu järeldusi. Et loomulikult see üksiku konkreetse punkti tasemele kehtes jõud, mis ma räägin. Sa pead ikkagi aru saama, otsa vaatama, sa pead aru saama, kui see müra on. Kuna me tegeleme statistiliste mudelitega, siis tegelikult iga aegrea ja ütleme kliendile esitatava punkti siuke keskmine kvaliteet, meil on see pandud oma teadusartiklite lugemiste pealt, me oleme teinud oma järelduse, mida me usaldame, mida mitte. Ja siis ka konkreetse varaklassi ja konkreetse kliimavööndi kohta me oleme pannud enda jaoks paika, et mida me üldse näitame kliendile usaldusväärse lugemine, mida mitte. Ja loomulikult tuleb aru saada, et see kõik on statistiline, mis tähendab seda, et üksik mõõtmine võib olla selgelt väga ebatäpne, aga ütleme pikad aegread ja punkti klastrite kogumid tervikuna on äärmiselt usaldusväärsed. Et see on selline huvitav statistiline mudel maailma kohta. Aga nüüd ütleme need trendid ka, et meil on pikk aeg, eks ole, kus me saame neid usaldusväärseid trende juba looma hakata, eks ole. Mis on see vähim aeg, mille pealt nagu võiks juba mingisugused järeldusi teha, et eks ole, et meil on teada, et temperatuuridega mingid materjalid liiguvad, eks ole, meil on aastas temperatuuri kõikumine, me saame selle ilma infost kusagilt kätte, eks ole, jällegi sinna juurde. Tundub, et selline kaheaastane tsükkel on nagu absoluut miinimum. Et tundub ühe, et sul peaks ikkagi vähemalt üks aasta vaatud, kuidas asi liigub ja teine aasta vaatud, et kes liigub samamoodi. Ja tegelikult on õnneks natuke rõõmsam, ei ole nii nukker. Tegelikult on selline kvartaalne ülevaatamine ja tundub täna olevat selline täiesti nagu mõistlik. Sest et ülelendud arvisiteks saab olema piisav, kui ma ütlesin ennem lause, et iga kahe nädala tagant toimub siis nii-öelda see uus lugemine, siis esiteks tekib piisavalt palju lugemeid ja teiseks on ka siis see, et kui vaadata kord kuus otsa, siis võib lihtsalt juhtuda see, et on lihtsalt see juhuslik müra selles signaalis või see, et see üks lugem osutus nagu valeks, et selle mõju võib olla natuke nagu liiga suur. Nii et täna meil on nii kliente, kes siis kord aastas uuendavad ja võtavad oma objektide kohta tagasi side. Ja meil on tegelikult kõik levinud mudel, sellele nii-öelda recurrent analysis on siis quarterly, ehk siis üks kord kvartalis uuendatakse see aegrida nagu ära. Kas ookeanis olevaid õliplatforme või naftapuurtorne on ka võimalik sellega jälgida, sest seal ma kujutan, et on päris suur liikumine. Jah, ja aus vastus on see, et oleme isegi seda nii-öelda nagu üritanud ja see tegelikult ei ole selle tehnoloogia rakendamiseks hea koht ja see probleem on hästi huvitav. Me tegelikult näeme radariga sellist asja, mille nimi on suhteline liikumine. See tähendab see, et kui päris elus inimesed püüavad tihti seda absoluutset liikumist kätte saada konkreetse punkti suhtes, siis see, mis päris elus struktuuridele ohtlik on tegelikult suhteline liikumine. See tähendab, et mingi struktuuri osa on paigal ja mingi teine osa liigub ja see on see, kus tekivad tegelikult purunemised, pinged ja kõik see eskaleerumine. Siis naftaplatvormide puhul saab saatuslikuks see, et nad on tavaliselt nii kaugel mere peal, et sul ei teki ühtegi stabiilset taustsüsteemiga, sul ei teki seda nii-öelda
markerid, mille suhtes seda jälgida, sest et selle naftaplatvorm ise liigub nii palju, et sealt võtta üks punkt aluseks öelda, ma selle punkti suhtes vaatan. Noh, sul ei ole naftapuulturnil ühtegi nii stabiilset kohta, mille põhjas saaks öelda, et see on etalon, ma mõõdan selle suhtes. Ta ikkagi liigub nii palju. Nii et põnevad järjelduses saab teha väga huvitavate asjade kohta. Näiteks ma mäletan tõesti põnevad kaasust, kus me vaatasime, Jaapanis oli Osaka, Osaka, vabandust, äldasin valesti, jaapanlased korrigeerisid, mitte nii nagu eestlased, Osaka, vaid Osaka. Vaatasime Osakad ja siis selgus, et üks saartest, kus neil on lennujaam peal, ei annud keskelt üldse peegeldust. Mõtlesin, et huvitav, et kõik teised tehissaare, mis nad siin ehitanud, on ümber selle oma vulkaanilise saaret, need peegelduvad väga ilusti, et miks see lennujaam neil nagu peegeldust ei anna. Ja samal ajal lennujaam ümbrusperimeeter üli hästi peegeldab, kõik stabiilsed punktid on olemas. Ja siis natukene googeldamist ja suhtlemist kohalikega ja mis selgus, et nende lennujaam on ehitatud ujuval alusele. It's a floating island. Aga miks saare servad andsid peegeldust oli see, et servad on ära ankurdatud. Et see, ehk siis saar ise on ujuv, aga ta on ankurdatud servadega, et see lennujaam ikkagi enam-vähem samadel koordinaatidel püsiks. Et siis istud ja mõtled, selle insenerine tuvitav, et kuidas on võimalik, et saare piir on anna peegelduse, aga saare keskosa ei anna peegeldust, tegelikult andis peegelduse küll, aga ta lihtsalt signaal on nii ebastabiilne ja ta liigub päriselt. Nii et see radariga maailma avastamise on hästi põnev. Me näeme asju teise nurgalt, me näeme asju pikkades aegridades, me suudame näha seoseb muutuvate kliimatrendidega, mis on tegelikult väga suur probleem maailmas, ongi ju see, et kliimamustrid, mis on olnud kogu eelneva inimkonna ajalu, versus see, mis meil nüüd täna siin on juhtumas. Need ei ole need samad. Ja kõik püüavad... No, et see läheb ka sinna vigade kategooriasse, Martin, et noh, et sa vaatad küll nagu pikalt seda aegrida tagasi, aga noh, mingid muutujad on nii palju muutunud, et see temperatuuri kõikumine võibolla ei ole sama, ainu, samas materjal nagu mängib rohkem selle võrra. Ennu temperatuuri kõikumine, jah, ma kujutan ka ette, et me ei tegelikult ei saagi aastast aastasse võibolla nii palju vaadata, vaid peame aru saama, mis parasjagu selle ilmaga võiks olla ja sellele eelnevalt paarile päevale, et ega see metall ja või betoon kohe nüüd ühe minutiga sul ei paisu seal, eks ole, et näed, et ilmselt on see oluliselt keerulisem võibolla, kui ma praegu ette kujutan, aga jah, et aasta pärast mis iganes päeval me salvestame, tõenust ei ole ka täpselt sama ilm kui täna, nii et ka see ei ole väga hea võrreldav, et näed, lihtsalt väga põnev on, et mis siis see nagu see baseline või baas info või baas punkt on, eks ole, mida sa võtad, eks ole, et kas seda ei ole ilma... kõik on nii suhteline. Jah, aga kui sa suurel skaalat saad jälgida, siis statistiliselt tegelikult ju ongi lahe, et see taandub nagu välja, et ütleme, kui te mõtlete manuaalsete tehnoloogiatega, kuidas täna inimesed asju ajavad, ütleme, kõik koduomanikud on inimesed kursis, et kui ta hakkas kodu ehitama, siis tulid mingid mehed, tegid mingid geoaluse, pärast ehitusprojektile pandi ka mingid asjad paika, siis tegelikult seda tehakse sellise, eestikene termin on reeper võrgustik vist on eesti keelne sõna selle kohta, jah? Et võetakse kuskilt linnast mingisuguse maja või hoone või mingisuguse geoloogiliselt täistatud koha pealt mingi punkti öeldakse, et selle punkti suhtes on sinu maja siis nagu paigas. Aga tihti keegi ei tea, et see reeper võrgustik ise võib ka liikuda. Eks? Ja kujutage ette, mis see nagu päris elus tähendada võib, kui see sama nii-öelda benchmark leveling network ise on nii-öelda nagu paigast ära. Ja siis kõik ehitatakse mingi asja järgi, aga see pole oma vahel nagu balansis. Nii et selle suurema staavile minek, see radaritehnoloogia annab hästi põnevaid vaateid ja asju ja suurte infrastruktuuride puhul, et meil Eestis oleme siin ikkagi suhteliselt nagu tasasel maal, aga ütleme maailmas suurte infrastruktuuride puhul, kui me räägime kaevandustest, nad kipuvad kõik olema mägistes piirkondades, ütleme kui õli asjad nagu välja jätta, siis muud asjad ikkagi kaevandatakse suhteliselt erinevates pinnavormides. Seal tekivad täitsa huvitavad ja teissugused probleemid just nimelt tänu sellel, et kui sa ei saa, sa oled fikseeritud selle maa peal ole vasukohaga, inimene peab käima ja mõõtma nii-öelda ground level, kõik sinu vaatepunktid, mis sul on, sul ei ole stabiilse punkti õhust, et vaadata, sa vaatad kõik asju ground level ja sa ei märkagi teatud tüüpi liikumisi. Sest et sinu vaatenurk on fikseeritud tasapinnaga. Ja see, et radar nüüd suudab rippuda päris stabiilselt 45 graadise nurga all, siis nüüd inimesed õpivad ka tõlgendama seda, kuulge, et me esimest korda näeme asju hoopis teise fikseeritud nurga alt ja siin on hoopis teised nähtused, teised protsessid, et siin on ka terve hulk nagu hästi põnevat teadust, mis on seotud selle sama vaatenurga muutusega,
et need traditsionaalsed versus nii-öelda need uued asjad kokku viia , et see on hästi põnev . aga minu jaoks on hästi huvitav olnud . aga see , kas siis tähendab seda , et vabandust , su lõpetan . et minu jaoks on hästi huvitav olnudki just see , et kui me tahame nagu midagi hästi kihvti nagu teha päris elus või päris maailmas , et kui palju sa pead tegelikult kokku viima erinevate valdkondade nii-öelda seda nagu no, kuidas nüüd viimast sõna innovatsiooni , et sul ei piisa ühe valdkonna , sa pead hästi kümnest valdkonnast selle nagu kokku otsima . ja siis tavaliselt see , mis sa õppima hakkad või see järeldus , mis sa teed , see on hoopis teistsugune , kui sa arvasid , et näiteks mina ka ei . noh , ei arvanud , et kui me alustasime seda nii-öelda kaugsõrje radartehnoloogia valdkonda , et väga põnev saab olema see , et me asju teise nurga alt vaatame . et see on võib-olla tavainseneerile midagi , mida nad peavad alles hakkama harjutama , et mõtlema , et kuidas me seda kokku viima sellega , kuidas me oleme harjunud toimetama. Just. Mul lihtsalt tekkis veel kiire mõte , et lihtsalt , et kui palju nagu seda tehnoloogiat , ma ei tea , kas olete kasutanud , saanud , on sellist juhtumit olnud , et näiteks ka mingite õnnetuste ennetamisel , et kui me räägime just kaevandustest , eks ole , et kui palju sellist asja on nagu . kui palju te õnnetusi olete ennetanud ? Võimalik tuletada näiteks , et seesama mägine piirkond hakkab kuidagi nihkuma  ühes või teises suunas , et see on võib-olla juba sihuke nagu kas kollane või lausa punane lipuke nagu nendele kaevandajatele . on keegi mõne kaevanduse kinni pannud selle pärast , nende andmete pärast , mis te olete välja andnud ? see , mis te nüüd räägite , ongi selle väärtusahela see kihvtim osa , miks ma ütlesin , et see lõpp on palju põnevam kui selle tehnoloogiline algus . et see ongi see , mida me täna tegelikult teeme , need riskiprofiilid , mida me toodame , nende eesmärk ongi toetada siis , kuna meie põhikliendisegmendiks on täna kindlustusturg . ja kindlustusel on siis täna , ütleme niimoodi , et täna laias laastus neil on nagu selle väärtusahelas kaks suurt sammu , üks on siis see . kliendi saamine , riski hindamine ja lepingu sõlmimine ja teine järgmine suur samm on neil siis see , et maksame välja , kui juhtus õnnetus . ja see , et on olemas mingisugune selline automatiseeritav suur vertikaal nagu loss prevention , et see on nagu päris uus mõte . paljude jaoks , neil ei ole selle jaoks isegi protseduure ega metoodikaid paigas  et kui ütleme , ma ei tea , mis ma siia kõrvale toon , et kui näiteks kui kroonijuveelid kindlustatakse ära , kui nad ümber maailma reisima lähevad , siis seal loss prevention meede on see , et lisaks turvameeskonnale , kes sealt Royal Guardi poolt käivad ja varavad kroonijuveele , on siis kindlustajale oma turvamehed ka kaasa pandud . et kaks meeskonda turvavad kroonijuveele , siis seal on see nihuke loss prevention ei ole mitte siis nihukene nagu automatiseeritud väärtusahel , vaid on ikkagi nagu väga juhtumi ja case'i põhine erandlik olukord , kui keegi tegeleb loss prevention'iga . siis me tõepoolest oleme oma tehnoloogiate ja asjadega nii-öelda võimaldamas suurel kaaral ka täitsa uut väärtusahelat . ja jah , me oleme juba teinud analüüse , mille puhul on tekkinud dialoog siis näiteks kindlustaja ja kohapealse nõlvainseneri vahel , et  mis te nüüd ette võtate , kui selline pilt on paistmas positiivsed ja. Muutused . Nii , aga Agu , meie episoodi aega hakkab lõppema . kas on veel mõni teema , mis nagu hingele kripeldab , millest sa arvasid või tahtsid siin rääkida , kuid veel ei ole õnnestunud ? Kui ma selle meie seikluse peale tagasi mõtlen , siis kuna ma praegu hästi palju näen seda , et ümberringi püüavad nii konkurendid kui ka paljud teised aru saada , et kuidas see meie valem on nii hästi tööle läinud ja miks meil . nii klientide mõttes kui investorite kui muude asjade mõttes , miks asjad nagu õudselt hästi nagu toimivad . siis kuna ma eeldan , et meil on selle raadio seltskonna taga hästi palju just tehnoloogia inimesi nii-öelda nagu kuulamas , et siis ma tahaks võib-olla ühe mõtte enda poolt nagu öelda , et seni , kuni me teeme nagu tehnoloogiaid ja seni , kuni me arendame nagu neid asju , mis on hästi vajalikud , olulised asjad . noh , et maailma nagu paremaks teha . aga seni , kui me keskendume nende tehnoloogiate müügile , siis me tegelikult väga palju väärtust sellele maailmale ei loo . ja kui on see üks asi , millele nii-öelda peaks nagu keskenduma , on see , et võtke kõik see oma tarkus ja oskus ja teadmine , mis teil on oma tehnoloogiatest , AI-dest , suurandmetest ja millest iganes , mis teil on , nagu jätke see kuskile kuklasse nagu järgi . aga palun ärge minge müüge seda oma klientidele . et see on nagu selgelt vale asi . et otsige üles see mure , mis on nendel , keda te nagu aidata püüate . püüdke aru saada nende keeles , mitte teie keeles , vaid nende keeles . kuidas nad oma muret sõnastavad , mis nad selle , mis neid päriselt nagu takistab ja tehke seesama tehnoloogia  tõlkige ta sellesse keelde , mida on vaja nendel , kelle muret te lahendate ja siis te avastate , et äkki pole teil konkurent , maailm läks suureks ja kõik asjad lähevad nagu imelihtsaks .
et mul on tunne nagu tehnoloogia inimeste puhul, et me küll räägitakse igast arhitektuuri õpetamisest ja räägitakse, et kõik on väärtusele suunatud ja kõik DevOpsid ja ITilid ja Togafid ja kõik asjad on client oriented. Ja päeva lõpuks, kui need ettevõtted lähevad välja, me kõik müüme täna tehnoloogiaid. Et palun ärge müüge tehnoloogiaid, lahendage päris inimeste, päris maailma, päris muresid ja kõik läheb hästi palju kiiresti, hästi lihtsamaks. Tuleb müüa väärtust. Tuleb leida see väärtus. Ja suur andmed ei ole väärtus. Ja ei ole väärtus. Need on lihtsalt töövahend. See on tehnoloogia. No nii, Agu, aitäh tulemast. Saime väga kifti episoodi. Aitäh ka meie kuulajatele ja Martinile. Ootame endiselt jätkuvalt. Ootame igasuguseid soovitusi külaliste ja teemade suhtes, mida siin katta edaspidi ja tulevikus. Ja jääme siis kuulmiseni järgmisel nädalal. Aitäh kutsumast ja head päevad kuulajatele.